Biakamal ka Nuer online TV channel la rabana linga. Ngwen di shopke kina dang bakel re which ka South Sudan ka factory ke company mila pula ka koke ano factory namo chala ro jen chatekriek mdutin madong de ngwen di shopke kina dang bakel ti de kan lat de kan apal ban lere mo ban jekore linke la kan konure de lere me gor je en o jinde je nyak nasen ko kien ko de lerti de kan sha mala shu gwasnatin gor kon ken o de ko tin gwaye tur ka tur me gui kona mo gwasame na me ejen company dien en gwasamo titi ka yum pini ke tin kon la bottle tin kon en pika putin you know na me ere which ka jong lay state bor you know jen gwada dan en te kampana metin ga dobra na shala keje chan je kula linga gwa gwasame ngumle aroda ngwane ti chopke kina dang bakel biga telat re which ka South Sudan ando dan biga sere which ka South Sudan keje do badien chala o te ka company mila pure pick ka yo uh, la pula ka pika you know ka kan toto bako kwak kan pure tore which ka South Sudan che men chanen ka turenin mi che pure che ka pik ka yom totone you know ka kore atite ka yom pine ka kore ba pure to bako kwa kie ba kanang en kampan mo selet ka kor gwan bare which ka South Sudan ka jen shu ngwan to ngwan long shu ka jako ba ka mo kalat alo let ken ko e company mulwak ngwane ki mulwak ne to ngwan chit ke use an do bdan no ngo de company you know dere ngwane dere ka wo keje do mi shala de wo jen chitin kon tin la yompi ni shikatuk yompi tin kon nen kon gwasme yompi ti shikatuk alo tel gwad me lel piu la ga le pektin ko kan piu ti kan la ko ya ko kamo you know uh, waram da la chairperson you know men let are company kana mo wajen la bottle ti shop ka 500 milliliter ti la ko ka ke 0.01 you know ka gwade dan alo 0.01 dollar antama cha yot ka 0.5 dollar you know alo ka yuri to long la border ke la ja ko yuri no kala 500 milliliter ka kan yom du gen mo gwasmene you know akan yu akan pure kon la ko lo jen gwadan kwa yu ko la jekten yo to yo mi cha ka kula jek ba ne kon la la ngene ba ka kula moch ka yo alo che ngene to ngwan long che ke employ you know ka do be dan sha lat ka ja you know antama ka jan gwasme tama men chikana kula lat akenene ne ko antama chatel kodne ke wilenite la wilinten kon kwa pule pekten la toy toy to la hay lan to shela no ka changa jan dangro ka pai ke ronkin dangro jan dangro di ja jene ba ja gak an do badanen chi kan titi ke yum de ti tin kono kwa pule pekten do badan tele keje wa do badan shi kuma South Sudan che kampan tin continue ka titi yum re wich ka South Sudan che ka jako bi ke tax medit ke tolbung medit ka numele bi kan European wa jan do badan ni che tungwan shi ke chu fail ka jan alo jan do badan bi ne konti langwani ki yos re wijin binami bi kan ladien bi kan lose ka je ki betelat bi kan je mu waje gagan kampanne me bi yutu chop ke kindang bakel bi ka talat rewe ka South Sudan ene mi chi kume
chen tin kon tin gor de kampan de le ke mi che ka no no big bere wi ko kan kampan ko no ke yom wi de ko kien ano la kan yur ngwa la kan bna yur pin ka bodo la tulbuk ana mbok ge jen o shi chong ko dong de ka chaje long kan me jen tade la ane kwak munu ga de wich la yu to la ka yur ka pin ko bi company ke bu wich bo kulo we go ko tulbuk mo jen kwal je ko kuma ba ano ename jen dan en yer company me ko kani ne ken kwa ka tax ke kwa tulbuk mudi kwa yur pin ka kuje mo bne use to chopke kin dang bakel bne ke jago ba ko wich re lat ka do bran kan lat ke ja shikan lara no ko makan kan plastic bottle de tea makan ko kono teleway mi bi kampan na mo na ba operate ke jare wich ka South Sudan ba use ba ko wich no charo mo chaja lat te mi cha kulat gwaza me ko an kampan mi cha ko to ko ba ji shut down e ko ki plastic bottle ko teleke ko piu tekten telarek piu telekarek piu la filter ka ba ka mo chlorine ba ka mo ka walta mo bikan kula clean ga je chimnen yan mo gwaza me bik piu to go go ba piu tuwe juwe mele rek diena gwada dana ba ka pikten la plastic bottle de tea you know ala ken chala do ngum shiken tin kon ko yum to ngwanden kon intere wi ka so Sudan ngum shiken ko gor de ken ka recycle nyok de ga lat de na modera tuok de kana machine mo de kana lat ko de kampande kulo operate ko dong de kan wia goro bukan okok ke bungak bukan ko okok win to ko kin ka factor ko kin ngum shiken ga la re wich ko bi kampan ba shu operate ko ko mi jin gwe je la take plastic bottle to ngwal long re wich ka South Sudan de kan ka kwany bukan ga nyoko ko kan ka recycle dundo dio je gor ka kampan do dien me de de kan kalat you know recycling ngora dio je re which ka South Sudan ka network ko ngai ke jan wo million of wasted bottle ka ya ka na siang ka city ka straight city ka ke gwada content la ngola ka ya ka tin mila kan ka kwany ba ga nyoko wa ga lan nyok you know ko dong de kan kampan de kan shut down ko tele tax mutop kana la dien de kan tax de kan to la to ko nyok kume la tulbuk charge they cannot overcharge you when they know your income menga ke income kimen jege re den company charge you overcharge you know la kana per ka ta dana jegi jeg menu ta dana dong pay ni ko la lat re de en company you know chika men tam en company me loga South Sudan along ko ka pure ko maske anyok bajen bo ko she na che ke employ che ngwan che kala let loga ngwan to ngwan lo kujemo de company me dera operate je yu lok dung do gor ge jeno dera recycling de jalat ka batal de alkon la yaka de kan company do de ka ala ka la batal la ka produce ke la batal la ka manufacture la factory de je nyok malar ge jere wi ka South Sudan ko de kan ga chwa je ka tiak ko kan bottle ko na cha ko la plastic bottle ko cha ko de kan ga nyok mu kan ga gor nyok de ga nyok malar ka ke ajen lat ke witung wan tam recycling je le ne janon you know so use king wen ti kin dang bakel mu wa ka wuch ba be long ka do dan de kan la de kan ti ka je nyu de go an wo bun nat ka mi shu kan ka de won kan wane ko wo kan ka mi je kan lat ana me je nana go re de nyu ga ye kel ne ti kin dang bakel ti la ngani shala do kan ba wi de lat ko shi kampan madanen la pio kok ishe tel bottle ki plastic bottle ki wilani wilden content la pio pekatin ki yum nun konen pek putin na me jenda no gode nyo ya kel and we are take a mal bye bye